India adet kachari un ahut alanglitum along along pen ke patta anta cancel thu lap titilo. Kopi apotlo, patta jasemet ke la periodic patta pulo, miyadi patta pulo. Miyadi patta pulote ningkan 30 ke ahemphu lo. Miyadi patta kelong atum anke alongle aphuthak ahemphu binong lo, jordet seta ni kehanglo, bang aphan pidet seta ni kehanglo, dapdun di jerman kajui seta ni kehanglo. Wah, ma, lake miyadi patta pulo. Lason ajakong pithudet amat, tribal kachinine pen ajok, chojor thu ivar atiti. Lasi patta ta cancel det titi. Son kibi tanglo, 1778 aningkan. Dei, 1778 aningkan. Rajmahal Hills pu along. Haladak Hill Tribes atum do, Paharia atum. Ha non ke Jharkhand pulo. Haladak bang keche atum, Marwari mane ni atum, longle thidun mane titi, nam mane titi, jor mane titi, hor jundunpo anke, hor alar alongle thipi lap titi. Lama, a Deputy Commissioner abang, amen Augustus Cleveland. Alangli lake do-an area, tribal area pu declare det. Amat Damin Kikok pusi amen ki-ir a area ta. Lapen a council amen ta Damin Kikok pusi ki-ir. Amat longle apatta an cancel det. Amat papijor longle det. Cancel det aphi ke jor sita lake deng, government atum court along ke deng un-elo lake. Kejor pura deng un-elo. Apatta avelo te. Miyadi patta longle si jor un chotji ke. Aron ateng pen ke. Eksona patta longle jor un-e. Patta avepin alongle jor un-e. Alam abang ke. Lasi compensation ta hedi. Patta ave alongle ke compensation ta pi un-e. Aron ateng ke. Non nanglitum patta avepin ta compensation nangpi bodi. Lake alanglitum hala kethek kajikrong inut banghini atum ale longpikpo, lasi la a-ot-e pen seta, aron ri pen seta, patta ke compensation kepiji aphan kabor-ilo. Athema alanglitum ke longpik kelang ke. Ilitum tribal atum ke longle a-value, mane amulyo kechinine, longle ador abang helo chini. Longle ador kechini, longle pen aningkan, ningkan, ningkan ta chethe dotik ta la ale pi unjilang alam ke abang itum chinine. Lasi la amulyo pulo, a-value pulo. Itum a-value chinine, a-price itum chini chot. A-price ke lake, pine le chonam sita hedi ko-an ador lo, hedi, ta ko-an ador. Lason anak itum chini. Longle ke, pine nia bostu ali mantu kechonam ason kali lake, ningve chodetji labang ke, ok ningve chonam ane ningve chodetji labang ke. Longle abang lapu kali. Labang ke lake lasi longle kejor ba compensation pen poisa cho-en ra longle bang aphan kepidun abang ke lake nokpik akam. Lapusi lake labangso compensation non ilitum kamatha nangji ke lahelo. Nanglitum aphan nangpa-oji. Daniel Langthasa ta vanglo kodi dak, nanglitum aphan nangrapji si vanglo. Dei. Daniel Langthasa ta nanglitum aphan nangrapji si vanglo. Seta alangli nangtheklonglo, ajahak ke cheque ta dengdundet pu bodi. Cheque dengdundetlo pu ke ajahak ke. Lasi ako pachirui thulo pupo. Pachevoi. Ha? Oh. Accha, chethan aling sita hala ta ke isonvet a-case lo. Isonvet a-case lo hala ta. Hala ta nanglitum le chekroi dunsi alangli ke dak ta vangji apot lo ke. Langthasa ta di. Hangdun ke ason ne Daniel Langthasa ta vangji le. Bang nangrapdunji. Alam ta kroikre lo, la nanglitum aphan compensation kipi ra longle nangkethiji pu alam abangke Daniel Langthasa ta kroikre lo. Nangkerapdunpo alangli ta. Dei, lasi, oi, aje. Oi, oi. Nangjadunpo alangli. Ko nangdunji lang. Alangli ta nangdunji lang. Nelitum APHLC a-group atum anya nangdunpo kedeng lo la. Athema nelitum APHLC kebi ke longle cherai thik nangji pu aphansi nelitum ipite. Akhei cherai thik nangji, longle cherai thik nangji pu aphan. Ason kaprek aphan kali, neli longle nanglongdun, nanglongdun chong nangji pu aphan kali nelitum ke. Muthe election ta chedam muthe de jong ke. Athema election haihe ne kam ta klem longle. Yo, laso apotsi nelitum election ke chedam chong ana. Election kehai atumsi kam klemlong. Kopi apotlo ma, athema itum adet ke democratic adet. Democracy pulote muluk atum ajakong pensi rat chari nangji, det chari nangji. Muluk atum ajakong ke kopulo kelongpo, hala election ahut. Election atum vote kelongne abang helo, muluk ajakong kelongne lo. Lasi alanglisi haidetpo, alanglisi chariji. Anke non nelitum haidunledetlo, nelitum chari longledetlo. Neli lahai det pulote laso meeting ta call ke hanya kam ta neli lahai det neli ke kam. Ahok alam lo lagi. Ha Delhi si ne hang kai ko hadak di. Non Amarsing Tisso hang hai ma. Ai lo. Rat atum kechokche pulo ke ante. Lahelo, non MLA election doji, athik thek dak pen ke ilitum Daniel Langthasa si kurji mene. Nanglitum rapdundet henlo. Alangdun non papehang ana pesen pielo. Tomat non ke, itum aphan longle nangkechihai ira. Nanghai, nangchihai helo. Athema ra muluk ajakong basi kaningje lo ke di. Anke government atum ta kroikre un-e, upai aveji. Lasi, case keklem aparte, labangso muluk ajakong kelong atum kapaningje lahelo ke joine kam. Lapen non nanglitum aphan nangpachopeji, komatne atum aphan, kopine kagos van amat sohi pitha pu amat, pholadundet ra sohi pidundet dat na, labang cherepik nangji. Kagos vanji kopine aphan pu neli nangthanji. Son aphan, son aphan pu nang sakori longji ko, di kopine nang longchongji pu di, contract longchongji sohi pu amat, chipidundet dat na. Pidun nangne. Thangbak ave kagos kevan aling ke nangtum sohi chipidun nangne. Lahelo. Number one lo lake. Alote sohi pidundet te mo itum case ke chedam seta hai un-edetji. Hadak ke. Ye, lahelo. Labang ke itum chere nang. Lapen ke kopi dolang, kipu nai lang. Laheihui heno jasemet lo, neli, ilitum development pulo, kopi a-development lo. Komat aphan lo development keklemji. Nanglitum rat aphansi development keklemji bo. Arat atum aphan plung phu ekle nangsi development jilang, mane. Right, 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 right. Ya, right nangnelo lason ke. Di, rat atum aphan dak kapedosi. Dak kapeme muchot, kapejoi muchot akamsi keklemji, lasi development. Thang nang plung phu lap le dak hut vang vang det le na development jilang lake. Laso development, laso kopine saini kaselamji aphan, saini limestone bodi, cement kaselamji, di, cement itum ahem chikim theklo ma. Di, bang kelam ha Kolkata jo. Bang ha de, Guwahati si halai ho cement ta bang. Bang ke, keplang atumsi. Dak itum pilo longdun. Thangta long un-e lake. La apot lake. Mo itum methang jongsi cement cheselam thek ponde itum ta chutu kona, kona ni chutu kona. Dei, lason le ason kaprek lake. Nangtum ning kehang ateng pen. Rat atum ning kehang ateng pensi lake klem nangpo. Lahenlo. La apot nanglitum labang ke phere nangne. Muthe nanglitum ning isi do nangpo, lapen laso compensation pu alam ke kaningje ta therak nangji. Non ke. Ajahak atum kachinine apotsi laso alam ta nangketengthip ke mati. La non isi abang, aphi abang ta. Neli long abang ke ajahak atum neli lake therak meme alam lo. Neli hala Haflong Circuit House along. Ajahak atum neliphan nangpu, sir, nangrapdun tha, kopilo. Chu pen netum arong anta lang nangpanglumji pulo sir. Anke netum ke jat chithik laplo, amat non ke nangpanglum le ne. Lasi nangpanglum tha pu ra nangrap nangrap. Son kevangveklo nelo, nangchimut, Circuit House along. Oh, lake ingrid lo me bat kerak me me alam lo mati. Di, ne hem nangpanglum tha pule, komatsi itu hang. Di dua kam lo mati le son. Lapusi kesung lo. Lapot lasi, laheihui pen cheridun nangji, kachalak le keme kali, de. Kachalak le keme kali, gyan abang, wisdom abangsi jasemet itum en nangji. Kachalak ke lake jutkokji, lake alomso aphan lake. Inutvet aphan, kachalak ke. Inutvet aphan, kechok ke ke-un chomji aphan, lata kaike aphan kali, non alomso aphan. Gyani pu abang ke, wisdom pu abang ke, kaike aphan, ahok alam, kadokave aphan pu alam. Lasi gyani pu ahok along, wisdom pu along, son phli abostu do pu. Aphrang isi abang ke ahok pulo, kadokave aphan ta mesen pulo, kaike aphan ta mesen pulo, lapen nombor phli abang ke lake practical pulo. Lam kali chot kali, akam ta lake. La-ante lake wisdom pulo. La-ansi wisdom, la-ansi gyani cheplak cheki. Kachalak pini poisa ju-endun chom lale kemesen akam kali. Lasi netum IAS ahut training ahut ta labangso alam le la. Neli si ningjedunlo. India adang isi pen amonit atum angbong. Neli jang ningjedun. Ha Mussoorie. Mussoorie pu adim IAS atum training. Je, all wise people are intelligent. Seta all intelligent people are not wise. Ari chartek problem ni tu. Ani kan ahok alam. Kopi alam, Ingraji arni alam pen pulo. Wisdom pu ke thek reser pu. Netik lo itum Karbi alam kavedet ke. Thek reser abang ke reta reser. Seta kadokave ke reser atum le thek reser kali. Lahelo. Lasi non ajahak atum chepindak ye mene. Pini chodun longchom, pini ke longdun chom, ahem chepangtui chom. Di, chepangtui chom. La, hala therak rima, ha rong aso ke hem tim chom. Di hapit atum. Neli lun do ke di. Neli ha 1967 ningkan si labangso lun kelun. Keduk kimchok apit ajo. Di. Tangnon dodun along along. Kecho kejun arong bohong. Chethekdunde arong aso. Keduk kimchok apit ajo. Non itum kachalak atum a-leader atum sonsi pinchong. Di. Ahem chikimdun kangtui soso kali. Hala, ahem ke pupedelo, agate anta kangtui soso kali, aboi kedo soso kali di. Agate anta. La agate le isi jor, det de hem hum pho bak ta kim un ilak la agate. Kopilo le do. Lasi nanglitum nang neli hem along lote Diphu ke theklongji. Gate ta ave. 24 hours ta khula. Neli hem along. Ale ave ha Guwahati ta lapu. Aga gate ta kangdei ne abang. Anke lason ik neli te le kem kali. America alangli ta damlo, neli ta damlo, America. Pai ta ave di. Hem ta pai ta ave. Pai ta ave hadak ke, America ke. Gate ke aphi alam lo. Apai ta ave, chingpai pe. Kopi apotlo chingpai pe le. Athe monit atum mesen ke. Jok kachonghu damji. Akam ave. Nata kachonghu damji. Jok kachonghu damde. Jok ta thangta kaheno klem ke. Pot pai ta ave, gate ta ave. Hadak ke. Itum ke gate kangtui soso kali. Di, tar mane itum a-wall, hem adak a-wall ta kangtui soso kali. Di, tar mane amonit atum heno pipak pulo. Kali ma kalang. Di. Lapotsi lake kethek reser, wisdom atum kali lake. Lason ke wise atum kali. La apotsi ilitum kethek reser abangsi bor-i nangpo, la thanbak compensation kelongdunji aphan, kopine ne lasi development, pu lake develop.